Hola guerreras, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo capítulo, bueno, el tercer episodio de Pokémon Rojo Fuego. Y lo dejamos aquí en el capítulo pasado. Una cosa para que no se espanten. Lo que hice fue entrenar y curar a los Pokémon, porque sinceramente tenerlos al 2, tenerlos al 3, al 4, como que no, ¿verdad? Y el caso es lo que hice que fue, los subí todos al 6, excepto a Brian, que lamentablemente lo subí contra un Hakuna y subí 2 niveles. Bueno, no importa. En cuanto a movimientos, sinceramente no ha cambiado nada. Porque, bueno, Brian solo aprendió Ataque Arena, Johan no aprendió nada y Emma tampoco. Lo que sí aprendió fue Manuel. Aprendió Látigo Cepa, lo cual es muy bueno para los dos gimnasios que se vienen. Y en cuanto a ataques, estadísticas y todo eso, Brian salió muy bueno en ataque físico, lo cual es bueno, porque le vamos a enseñar vuelo, le vamos a enseñar ataque ala, cosas así. Muy bueno, la verdad. Johan, no me gusta tanto, pero lamentablemente es primera etapa, o sea, va a evolucionar, va a ser mejor y va a ser más fuerte. Y el que sí me gustó y me impresionó mucho fue Emma, que tiene una velocidad decente y un ataque increíble. Puede dar de qué hablar Emma, la verdad. Pero Manuel aquí se está quedando muy atrás con 15. Pero obviamente el que está más atrás es Johan, pero me refiero estadísticamente hablando. Ahorita los más fuertes son estos tres. Pero bueno, ¿qué se le va a hacer? Ya que, muy bien, estaba cambiando por aquí porque quería, bueno, quería buscar a un Pikachu, la verdad, porque teniendo a Pikachu ya sería divertido, la verdad, porque me gusta mucho Pikachu en este juego. A ver, Caterpie, vete. Caterpie, muérete. Gracias. Un crítico cuando no lo necesito y cuando lo necesito me lo da. Perfecto. Una Pokébola. Otro Caterpie, no me importa, yo con tacleada voy tirando todo, voy golpeando a todos y voy ganando experiencia. No importa. Me baja la velocidad. Ya, muérete. Creo que no quiere morir. En fin. Vean. Este va a ser con mucho PS, un ataque muy decente y una velocidad igual. Brian salió bien entre comillas, pero bueno. Es hora de entrenar al siguiente. Vamos a entrenar a Johan porque el nivel 7 evoluciona y quiero que sea un Metapod rápido. Que es Whittle. Tacleada. Tacleado para todos, tacleado para todos. Tacleada, tacleada, tacleada. No, mira, no me importa, tacleada, tengo pociones, tacleada. No voy a capturar un Whittle. No voy a capturar un Whittle. Listo, muerto. Vámonos. Ok. Uy, que se me salto esto. ¿Qué es? Una poción. Ok, una poción está bien. ¿Qué es? Otro Whittle. Un Whittle no me importa. Vamos. Quiero un Pikachu. Oh, mira, si me sale un Pikachu aquí, ya soy feliz, la verdad. Porque un Pikachu no es muy potente y eso, pero un Raichu sí que lo es. Perdón chicos, es que tengo la velocidad activada. Ya la quité, ya. Ya, perdónenme. Bueno, es que no me gusta ir así caminando lento. ¿Ok? Que comience la guerra. ¿Tienes Pokémon? ¿Sí? ¡Al ataque! Y pelea contra un cazabichos que supongo que tendrá Caterpie y un Metapod, o un Caterpie y Whittle, o un Whittle. Bueno, un Whittle lo tiene. Johan. Johan está muy débil. No lo mates. A ver, Johan. Un combate Pokémon es para atacar, no para dejarse dar picotazos venenosos. Vamos a cambiar a Brian para que él también se gane un poco de experiencia. No te... Les juro que cuando estaba entrenando Brian era el que más se envenenaba con los Whittle, la verdad. Wow, crítico. No te mueras, no te mueras. Ahí está. No, cambio. Listo. Ahora se va a morir, pero vamos a ir a hacer un Pokémon y no pasa nada. O sea, no pasa nada. Solo vamos a ir a curar, vamos a perder que 1 minuto. Debo dejarlo a primera velocidad, pero es que... Bueno, listo, quiero hacer esto rápido para ir al gimnasio. Y en el siguiente capítulo hacer el gimnasio. Debilitó 67 puntos. Wow. Increíble. Bueno, no, mi Caterpie no puede más. Spark ganó 72. Dame arriba de así, si no, no. A ver, váyanse debilitó. Ahora sí, vamos corriendo
Vamos a ir corriendo acá al centro Pokémon para curar a Brian. Y no perder tanto tiempo como yo creo que vamos a perder. A ver, ahí está, mira, no tardamos nada más es cuestión de hacer esto y ya está. ¿Lo ven? Curado, listo. Listo. Ahora sí, regresémonos. Corre, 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 corre. Neon. Listo, ya volvimos aquí. Ahora sí, podemos continuar con la aventurita. Listo. No quiero pelear con nadie porque no quiero envenenarme, así que vámonos por aquí. Vamos a pelear contra él. ¡Hey! Hay que tener disciplina para ser entrenador Pokémon. ¿Disciplina? Disciplina la que te voy a dar, amiguito. No puedo andarte metiendo a pelear contra un montón de extraños en medio del bosque. Whittle. Oh, tío. A los Whittle. A ver. Placaje. Ay, qué poquito quitas, Johan. A ver, Johan. Pega. Disparo de mora. Este va a ser de esos de los que no me dejan hacer nada. Vamos, Johan. Wow, crítico, muy buena. Johan, muy buena. Pero sí, debe de morir. Y este que solo disparo de mora me quiere envolver en seda. Bueno, más rápido me va a hacer Metapod. ¡Hazme Metapod! Ah, chinteguas. Chinteguas. No. Listo. Wither debilitado. ¿Y subes de nivel, Johan? No sube de nivel. Wither. Vamos a hacer algo. Vamos a mantenerlo. Y vamos a cambiarlo para que evolucione de una vez. Ya, vale, Johan, regresa. Adelante, Manuel. Disparo de mora. Me baja la velocidad. No me importa. Velocidad de Manuel bajó. Vamos con tacleada. Bueno, placaje. Es una mora. Velocidad de Manuel bajó. Uy, qué poquito. Muy poquito, la verdad. Disparo de mora otra vez. Me vuelve a bajar la velocidad. Tacleada. Otra vez. Vamos. Listo. Ya está, ya ven. Hoja nivel 7, ya va a evolucionar. 39. Nada. Kakuna. Kakuna no tiene ataques, así que vamos a hacer que Emma suba de niveles. Porque ya los demás ya están decentes. Sí, decentes puede decirse. Kakuna. Arañazo. Fortaleza, no me importa. Además, vamos a incrementar la velocidad porque contra un Kakuna sí es aburrido. Sí, endurecete todo lo que quieras, endurecete todo lo que quieras. Además, te van a andar arañando hasta romperte la coraza. Dios, ¿qué poquito está quitando? Pero se va a morir. Ya no puedes subir más, te mueres. Listo, arañazo, fuera de aquí. Y nivel 6. Patata baja. Contra Onix. Contra Onix es muy bueno esto. Johan está evolucionando. Ahí está. Fortaleza. Sí, señor, ¿por qué no? Y bueno, ya aprendí fortaleza. Ya podemos seguir con la aventura. Uy, antídoto. Solo para saber qué tanta defensa tiene este Metapod ahora. ¿Qué tanta defensa tiene, Johan? 13 de defensa. Ahora él tiene 10. Saliste bueno en defensa. Mudar se cura mudando la piel, obvio. O sea, cuando sale de combate se cura. Y ya está. Ahora vamos a hacer que alguien más suba de nivel. Creo que Brian al 8 o al 9, no recuerdo, aprende Tornado. Así que vamos a procurar que lo aprenda rápido. Siguiente Pokémon. ¿No me sale nadie? ¿En serio? Pues peleemos con este, ¿ya que? ¿Sabes que los Pokémon evolucionan? Acaba de evolucionar mi Metapod, o sea... Bueno, mi Caterpie a Metapod. ¿Qué esperabas? O sea, sí sé que los Pokémon evolucionan. A luchar contra cazabichos, Carmelo. Hola, soy Carmelo. De todos los meseros, el más mero, petetero. A ver,
A ver, perdón. Es que... si supieran de dónde saqué eso, se reirían conmigo, la verdad. Bueno, no importa. Un Metapod. Vamos a la retacleada. Vamos a ir cayendo. Fortaleza. Voy a aumentar la velocidad. Porque no es... Oh, crítico. No estamos aquí para andar perdiendo un tiempo contra Metapods. Nivel 8. Wow. No, pues no aprendió. A ver. Ya va a subir de nivel. Así que vamos a dejarlo. Es un Caterpie, no es nada. Muere Caterpie. Ya cayó Caterpie. Subo de nivel. Y aprendo Tornado ahora sí. Es obligatorio. Nivel 9. 3 en ataque especial. El Tornado no va a ser muy eficaz, pero ahí está Tornado. Ya sé que aprender Tornado en el 8 o 9. Otro Metapod. Aquí vamos a hacer que Emma pelee. Vamos para ir repartiendo experiencia, porque los Metapod a estos niveles sí dan experiencia. Vamos a aumentar la velocidad. Vamos. Arañazo. No le hago pata abajo porque lo voy a quitar menos. Así que mejor a puro dañazo. Vamos. Qué poquito le quitas, Emma. Ah, pero no sería puño hielo. Nivel 7. 17 en ataque. Wow. Oh, he perdido. Y ganamos 84. Ok, vamos. Siguiente, un Whittle. Vamos a Tornado y nos quitamos de esto. Es una de las facilidades que ahora tiene Tornado. ¿Ven? De una, es muy eficaz. 29. Listo. Vamos a hacer ahora que alguien más se lleve experiencia, como Emma, porque se está quedando muy atrás. Y Johan aguanta. Ahí está. Una poción. Perfecto. El más hay que. Vamos a hacer que Johan evolucione hoy también. Doble evolución de Johan, ¿por qué no? Un Caterpie. Vamos a aumentar la velocidad. Quiero que Johan evolucione hoy. ¿Tacleada? Bueno, tal vez hoy Johan no evolucionará hoy, como quiera. Tampoco es cuestión de obligarlo. Espera, ¿por qué tienes tanta prisa? Creo que varios estaban haciendo esa pregunta. ¿Por qué tengo tanta prisa? Bueno, tengo ahí. Bueno, Johan, espero que le hagas algo. Vamos a aumentar. Vamos a aumentar la velocidad porque no. Ah, mudar, gracias. Vamos, sigue golpeando. No, que no me va a importar. No me importa. No, me mató. ¿Ya que? Me mató. Emma, debes hacer el trabajo sucio. Arañazo. Listo, fuera de aquí. 99. Y no subió. Nada más por la curiosidad. Me faltó una experiencia, ¿verdad? Una experiencia. Estoy seguro que me faltó una experiencia. 4. Bueno. 1, 4. Son casi lo mismo. Mentiras. 3 números de diferencia. Pero bueno. Vámonos por acá. Y entramos ya. Ciudad Plateada. Tienen la misma canción que allá adentro, pero bueno. Ah, esto me gusta. El Jigglypuff. Ah, qué sueño. Cuando Jigglypuff canta, los Pokémon se duermen. Y yo también. Ah, qué sueño. ¿Qué? Perdón, es que a mí se me hace efecto el Jigglypuff. Pero bueno, vamos a curarnos y ya está. Vamos a curarnos de todo lo que nos pasó, muerte, destrucción, aniquilación, quizás una que otra cosita así. Y vamos al gimnasio. Voy corriendo porque porque nada más quiero ver por encima así que tiene. Hola. Puedo decirte lo que se requiere para ser un campeón de Pokémon.
No soy entrenador, pero puedo decirte cómo ganar. Déjame que te lleve a la victoria, claro. Muy bien, vamos allá. El primer Pokémon que sale de la lucha es el primero de la lista de los Pokémon. Ya lo sé. Cambiar el orden de los Pokémon puede facilitarte las cosas en combate. Genio. Bueno, pues vamos a sacar a Manuel mismamente, para que Manuel se haga una idea. Y vamos a pelear contra este tipo. Alto ahí, Inclique, todavía estás año de luz de retar a Brock. Vamos a aumentar esto un poco. Y ya está. Geodude. Manuel. Látigo sepa. Muerto de un golpe. Qué rápido. Y Sandro. También. Látigo sepa. Látigo sepa. Y muerto. Subimos a nivel 12. Vaya, año de luz no supone tiempo, miden distancia. Y ganamos puntos de experiencia. Bueno, ganamos dinero. Y bueno, mañana toca Brock. Y nada chicos, espero que les haya gustado este capítulo. Espero que dejen un like, un comentario, que compartan este video con sus amigos si les ha gustado. Y nos vemos mañana. Chao.